Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya watinda nesa. Vaa nĩ Mũtongoi TV, na Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ saa 1:30 saa sya vaa Kenya, na nĩ ĩvinda ĩseo ya kũnengelelya maũndũ ala mekĩka Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza kwĩsĩla vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda nũkũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka nĩwaleana na wendekethyo wa ũneenany'a, easya mũika mendaa kĩ ti ũneenany'a. Mũsumbĩ Ruto easya ena mũvango mũseo kwaĩlya nthĩ ya Kenya, ũlei mayĩ na agenda. Jeremiah Kioni easya vena mũvango wa kũya kula sya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Na mũndũũme ũmwe Kitui etya ũtethyo wa ũiiti ena maũmĩsye ma kĩsasi e Kitui Referral Hospital. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, twambĩĩsya na maũvoo ma ũteti. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwavũthĩĩsya wĩto wa mũtongoi wa ODM, Raila Odinga, wa kwendekethya kwĩthĩwe ũneenany'a na nzyawa syonthe kũmantha ũsũngĩo wa mathĩna ala maendee na kwĩkũmbĩla nthĩ ya Kenya. Ayasya we ndesa kũneenany'a na Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Aineenea kũũya kauntinĩ ya Makueni, Kalonzo nĩwathingĩlĩĩle kana Mũsumbĩ Ruto no enũka ũsakũaninĩ wa 2027, ayasya amũika maikwenda ũneenany'a, mendaa aki. Erastus. Ladies and gentlemen of the press. Mawoni kĩvathũkany'o nĩmaendee na kumw'a kũkonĩa ũneeni wa ndongoi ya ODM Raila Odinga wa kana nĩvaĩlĩte kwĩthĩwa na ũneenany'a wa nzyawa syonthe kũthĩnĩkĩa mathĩna ma Kenya, wa oyu mĩtũkĩ ne mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka, na ũla waleana vanene na ũneenany'a ũsu, aiweta amũika ma Gen Z maikwenda ũneenany'a ĩndĩ menda aki ĩkwatĩkane. Kenyans are mourning. We cannot take it. We just want no dialogue with Ruto. Hatutaki. Hatutaki ya mazungumzo. Mazungumzo ya kufanya nini? Tunataka haki chini ya katiba. Wangapi wanasema hiyo? Raila alisema, "Oh, tufanye na intergenerational dialogue." Hawa watoto don't want dialogue. They want to get university education under proper funding. They want to get the highest learning institution. They want to be able to, those of them in lower cadres, they want free primary, which Kibaki and us tuliwapatia. And we want also free secondary education. Watoto wasome, umaskini tumalize. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kũya Kĩlome kauntinĩ ya Makueni, Kalonzo ĩngĩ nĩwavũthĩĩsya ĩseso ya kũkĩlya amũika na amwaitũ ĩla ĩnatwaiwe ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ayasya Akamba mayĩsa ũkengeka makwate mbau silikalĩ ya President William Ruto, vaa Kalonzo aithingĩlĩĩla Ruto no asumbĩkaa term ũmwe. Wanadhani wanaweza kuonga Wakamba wakatae kuenda mahali wanaelekea. Mbaitũ, waatea, waatea mbii syene. Kwa hivyo wangapi wako tayari tuwapeleke nyumbani hao kabisa? Sasa hii inaitwa Kilome Constituency Declaration. Vile Kilome kwanza, first of all, it is a protected constituency. Under the constitution, hakuna mahali Kilome itaenda. Hakuna Kilome mahali itaenda, ita remain Kilome constituency. Kura ikipigwa 99, ila syũkĩte tumĩle. Athũni mumesya ala andũ maitũ a cousins. Hi, cousins. Kavindanĩ kau, mũnini ũũ wa president wa tene nĩwaleana na ũneeni wa Ruto wa kũatha maaũ mũndũ w'onthe ũkũvithũkĩa viasala syene kana kĩsese kya volisi ĩvindanĩ ya maandamano. Accusing the opposition of inciting the youth. Now, the same president says that if you see demonstrators, shoot them on the legs. Yaani amepeana amri, and he's a commander in chief. So you can understand why Kenyans find it extremely difficult to wait to be able to democratically throw out this administration. Yeye amesema enough is enough, na akasema watoto wapigwe miguu, risasi. Hakuna rais mwingine, even the worst dictators have been able to make that proclamation. Ati watu wapigwe miguu risasi, waende hospitali, na hiyo hospitali yenyewe haifanyi kazi. O na wĩ o vo, Kalonzo nĩwavũthĩĩsya mĩvango ya silikalĩ ya Kenya Kwanza wĩ vo waki wa nyũmba sya ndĩvi nini, aithingĩlĩla kana ngwatanĩo ya ũlei yoosa ũteleva wa nthĩ ĩno 2027 makavetanga mwĩao wa koti wa nyũmba kwĩtaana Akenya ala matilawa ilovia ii. We've seen him say today that he has employed over 300 to 200 young people in affordable housing. Affordable housing is the one thing we said, one executive order number one. United Opposition tukichukua mamlaka will be to throw away Ruto's affordable housing plan. Because that is what has made it impossible. This is what has made it impossible for Kenyans to live happily. And that's why the young people came out against the finance bill ya 2024 and got them killed. The problem in this country is corruption. And because of that corruption, our youth are unemployed. And you cannot talk about, in fact, your manifesto ya Kenya Kwanza that time, you talk about 500,000 jobs. Now, 2 years to the next election, you can only talk about 200,000 jobs, which you cannot even properly account for. So we are a country at a crossroads, and that is why Kenyans cannot wait to throw you out. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Tũsonga na mbee, mũsyaĩĩsya Mũsumbĩ Doctor William Ruto yu enda ateti ma ũlei maũngamye ũteti woo wa tene, aiweta maendee kũvĩngĩĩsa ũthũkũmi wake kwa kwelũlĩkya ene nthĩ vate na ũsũngĩo o na ũmwe meũnengane kwa mathĩna ala maendee na kwĩkũmbĩla ene nthĩ. Mũsumbĩ Ruto, ũla e ndambũkanĩ ya kĩmaendeeo Embakasi, kaunti Nairobi, eweta ũlei ũendeesye ũteti wa wanangĩko kwĩsĩla maandamano mate na mũsingi na kũingĩanĩsya ũthũ wa mũika na silikalĩ kwĩsĩla maandamano, vala wamesũva ekali ma Ilovi mamũnenge tamu wa kelĩ aendee kũthũkũma ene nthĩ onthe kwa wĩananu. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. President William Ruto ũmũnthĩ e mũtano Embakasi vaa kaunti Ilovi kũneenany'a na amũika mũvangonĩ wĩ nguma wa kũthesya ũsĩ wa Ilovi wa Climate Works, vala wesũva ateti ma ũlei maũngamye maleve maingĩ ma kĩla ĩvinda vate na ũsũngĩo o na ũmwe meũnenga amũika ala methĩĩtwe maandamanonĩ kwa ĩlungu ya mbee wa mwaka ũmwe oyu. Na yu President eweta ũtalo wa amũika kĩvalũanĩ kĩĩ nũkwambata nginya 40,000. Kuna majamaa wanataka kutuingiza kwa siasa mfululizo. Sisi tunawaambia hatutaki siasa mfululizo, tunataka kazi bila break. Wale vijana 20,000 wanafanya kazi Climate Works. Nimesema hivi, kuanzia Jumatatu, kuanzia Monday, Jumatatu, tunaongeza vijana wengine 20,000 wa kufanya hii kazi. President Ruto ĩngĩ nĩwaendeea kũkima ateti aa ma ũlei, eweta kũvikĩa oyu silikalĩ yake nĩyĩandĩkĩte amũika milioni 1.2 ivalũanĩ kĩvathũkany'o na ateti aa nĩmaendee kũkitanĩthya amũika na silikalĩ kwĩsĩla maandamano ma wanangĩko na ikw'ũ, no kana kũvaka ndaka ũsumbĩ wake. I am telling my competitors, you have no credible plan on what you want to do about these young people of Kenya. I can confirm that I have a solid, credible plan on how to take the country out of unemployment. Today we are going to have 200,000 young people working in Climate Works. We are going to have 600,000 young people working in our affordable housing plan. We already have 400,000 working in our export of labor or labor mobility plan. What is your plan? It cannot be that you are planning on how to incite young people, on how to pay young people to destroy people's businesses, to burn people's properties. Ati that is an alternative plan. That is not acceptable. Yu President enda atongoi ala methĩĩtwe maivangĩthya maandamano aa matongosye mũsitalĩ wa mbee kwĩkony'a na maandamano ano na mayĩeka kũtũmĩa amũika kwa nzĩa ite mbaĩlu no kana kwĩyĩuna kĩ-ũteti. Nairobi hakuna shida ya Mjaluo tofauti na ya Mkikuyu, hakuna njaa ya Mkamba ama ya Mluhya. Wale wanajaribu kuleta siasa Nairobi ya ukabila, Tunaambia washindwe. Tunaambia aje? Mtakubali kugawanywa kwa msingi ya kikabila? Mtakubali? Jirani yako ndio ndugu yako. Tusikubali viongozi ambao hawana msimamo, viongozi hawana mpango, viongozi ambao hawana sera, watuharibie Kenya yetu kwa kupanga mambo ya fujo. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, wale ambao wanasema ya kwamba vijana waende wafanye fujo, wao wenyewe walete watoto wao waende wafanye fujo. Kweli ama si kweli? Mumeona watoto wa hawa jamaa wako ndani ya hii fujo? Ndambũkanĩ ĩĩ, President William Ruto e mũamba na ngavana wa kaunti Ilovi Johnson Sakaja, vala makathĩĩe ĩtambya ĩla yĩendee ya kũthesya Nairobi River. Ĩtina nĩmavingũa lelũ kĩsionĩ kĩĩ na kũtwaĩĩsya ũteti wa two term mũtaanĩ wa Soweto na Embakasi ya umĩlonĩ wa sua kauntinĩ ĩĩ ya Ilovi. Si kazi iendelee bila break? Mnasema kazi iendelee bila break? Mnasema kazi iendelee bila break? Eh? Si ndio? Ati mnasema? Ati watu wa Embakasi mnasemaje? Ati mnasema ngapi? Ati mnasema ngapi? Ati mnasema ngapi? Ati mnasema ngapi? Ati mnasema ni two term? Ile kazi bila break? Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũsonga na mbee, mũandĩki mũnene kyamanĩ kya Jubilee, Jeremiah Kioni, easya kana mũvango wa kũng'ea kula ũsakũaninĩ mũnene wa 2027 nĩwambĩĩe kavinda ka nthĩ ya Kenya yĩendee na kwĩyũmbanĩsya ũsakũani ũsu. Aineenea kanisanĩ wa ACK kũya Gatundu, Kioni easya kana ve na mĩvango ya kũselesya ũandĩkĩthya na ũnengani wa ivandĩ nthĩnĩ wa isio imwe nĩ kenda kũsiĩĩa amũika kũkũna kula isionĩ isu ta nzĩa ya kũsinda ũsakũani wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Oneenea Gatundu North, mũandĩki mũnene wa kyama kya Jubilee Jeremiah Kioni nũtũlie mũtĩ amwe ma atongoi kwa kwĩthwa methĩĩtwe na kĩneene kĩtonya kũthothea nduthĩ, vala amwe methĩĩtwe maweta Mũsumbĩ William Ruto akatũmĩa nzĩa syonthe kũsyoka kĩvĩlanĩ ũsakũaninĩ twendete. Kioni aweta serikali ĩĩ ta ĩthatĩtye mwene nthĩ na ũneeni ũũ no ũthothee nduthĩ. Aweta Akenya makatala matokeo ma ũnyuvani ũũ kĩla kĩtuo kya ũkũna kura no kenda kũsũvĩa kura syoo. Aweta Ruto no lasima avalũke ũsakũaninĩ ũũ. This regime home. And we know we have had some of them saying that they are going to rig elections. Very careless statements, statements that can literally get us into anarchy. And if those leaders are not held to accountable, it just means that we really must work hard and get them home. But it's important also to let them know that as Kenyans, we are not intimidated, or we are not going to lose hope by them saying we will rig. Two things that are important. Unlike ever before, elections will be announced at the polling station, and the returning officer is the officer at that polling station. Bomas tutakuwa tumekuja sisi wote kutoka Kenya yote kuja, because we will have declared our president by 9 o'clock in the night. Bomas tutakuwa tukienda sisi wote. Mtu ajaribu kutangaza William Ruto kama rais 2027, kama tutafika huko. Nĩwaumbũla ta vethĩĩtwe na mĩvango ya kwonzya ũnyuvani twendete, na vala amwe ma amũika mena ĩvinda yũmũ kũkwata ivandĩ syoo, na mũno ĩlembeta ya Mount Kenya. We've received very many complaints from the young people who have been issued with ID cards, but ID cards that you cannot even register as with M-Pesa. So we fear that these are fake documents. Perhaps documents that are fake to the extent that they will affect the outcome of the elections. Again, I can give you two instances. One is last year, last month at Oljolorok, the DCC or the ACC who was in charge of Oljolorok division lost IDs of almost 1,000, and they were just lost from the office. He never reported, there was no burglary, there was no breaking into the office, lakini zilipotea. Na yeye mwenyewe alitamka wakiwa na wakubwa wengine huko Oljolorok. The other thing is this, when they went to burn the Ol Kalou, Unaona wale walikuwa wanachoma. They burned 1,900 IDs. So there are a lot of shenanigans going on with the ID cards within Mount Kenya region. Kioni nĩwaweta kana kĩla mwene nthĩ ena haki ya ũkwata kĩvandĩ, aweta nĩmekũkitĩa amũika aa kũkwata ivandĩ syoo, o na ila inavĩvĩsw'e amwe ma maovisinĩ ma serikali nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩla ĩkw'o. But we want to tell William and his team, hata yeye mwenyewe akiwa yeye ndio atakuwa returning officer, tutapeleka yeye nyumbani. The determination of Kenyans to get them home is beyond the theft that they are trying to scheme. That we have IEBC in place, we as political parties and leaders in various areas, we will follow it and we will make it an issue. We will, if it means going to court, we will go to court. IDs must be given properly and they must be given to all the deserving young people. To tell a person who has not received an ID, ati kwa sababu kitambulisho yako ilichomekea kwa ofisi ya DC, au uende ukachukue abstract form, this is just a rogue regime. Owete serikali ya Kenya Kwanza ta yemetwe nĩ ũtongoi ũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa kumya mwolooto wa ala meũtwaĩsya mĩatĩanĩo kũathwa maũũ. Kioni olilikany'a Mũsumbĩ kana amũika mengĩ ta moĩte mathayũ kumana na kũathwa maũũ, ovũthĩĩsya ũneeni ũũ wa Mũsumbĩ kwa vanene. This regime, we can see the excesses of this regime. And the excesses of the regime is not in terms of just stealing, but in terms of the amount of violence that they are occasioning on Kenyans and especially on the young people. And very unchecked utterances by people who have responsibilities in this country. Calling on people to be shot if you approach a police station, calling on people to be shot on the leg. I think it is important to remind them, like, that young men like Alex actually died because he was shot on the leg. The young girl we were burying yesterday at Kiambu, the person who fired the bullet fired the bullet and instead of the leg, it got the head. So that's a very careless statement coming from a person who occupies the office in the State House. We don't want violence. We are committed to getting this regime home. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũsonga na mbee, mũndũũme ũmwe wa ũkũũ mũnini nĩũendee kũkitĩa thayũ wake sivitalĩnĩ wa Kitui Referral Hospital ena maũmĩsya mai ma kĩsasi kumana na ĩvithũkĩa ĩla ĩnatie anyanyae elĩ me akw'ũ. Mũndũũme ũsu easya kũvithũkĩwa kwoo kũnaumanie na ngusanĩsyo sya ũtemi wa mĩtĩ kauntinĩ ya Tana River, vala manavithũkĩiwe me ĩeemanĩ ĩla manakomete masaanĩ ma ũtukũ. Yu ayĩtya ũtethyo wa kũũngamĩa ũiiti wake kumana na mbĩlũ nene ĩla ĩendee na kwĩtala kĩla mũthenya. Onesmus. Mũndũũme ũna ũkũũ wa katĩkatĩ na ũla ũnathw'e na ĩvuti mbaunĩ syake kwĩ mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya kyumwanĩ kĩĩ, na andũ angĩ elĩ mooawa vau kwa vau kũya ngalĩko sya Twambũi, wodinĩ ya Ndaumalalanĩ Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa sua, nĩũendee na kwĩtya ũtethyo wa ilovia no kana ekwe ũthĩnzi sivitalĩnĩ wa Kitui Level 4 vaa mũsyĩnĩ wa Kitui. Mwanake ũna ũla ĩneena na andĩki ma maũvoo sivitalĩnĩ wa Kitui Level 4 nĩwaweta kana manaĩ nguthu ya andũ 20, na ala nĩ atemi ma makaa kĩthekanĩ kĩla kĩ mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na kaunti mũtũi ya Tana River, vala manakitanĩw'e makomete ĩeemanĩ ĩmwe kĩthekanĩ kĩu nĩ andũ kuma kauntinĩ mũtũi ya Tana River, na mathwa na isasi, elĩ moo meitiwa nĩ thayũ vau kwa vau. Nĩmatwĩthĩa vala tũkũnĩte manyota zero. Ũtukũ saa 11, tweteele mana kũvika manaĩkie kwanzĩthya ũvũlĩla mavuti. Nona atĩ nĩ ndotonĩ. Nakilye kelĩ ngũkĩlu mbithũka nthembei. Nakwa nalika ungu. Ala manakũnie vu kwa vu makw'a nelĩ. Asu manendaa ũtũa nũndũ wa mbaa ya tolo. Ĩvithũkĩa yĩĩ ĩwetwa kwĩthĩa yumanĩte na ngusanĩsyo sya ũtemi wa mĩtĩ na ũvĩvya vamwe na ũtandĩthya wa makaa, vala asikalĩ ma volisi vamwe na ala ma KPR mewetwa kwĩthĩwa mayosa ĩvaki na kũlea kwaĩa andũ kuma kauntinĩ ya Tana River ilovia isu sya ĩvaki ya makaa kana tolo, kĩndũ kĩla kĩnathatisye andũ kuma Tana River, kũla mĩtĩ ĩsu ĩkumbĩkwa makaa ĩnũwetwa kwĩthĩa yĩtemwa na kũvĩvĩw'a ngalĩko ya Kitui, vala methĩĩtwe makaa asu mayĩsilwa lelũnĩ wa kuma ku NGO kumĩla Kitui methonĩ ma asikalĩ ma kaunti ya Kitui na silikalĩ nene. Nĩ cut line. Nĩ tũvakanĩte na cut line. Ona thuko, motha mũchongole ndi mũthya mwe 2000. Kiro manokia maro force. Maro tuko mathingila 500. Mũndũ areka akumya 100. Nĩ mendee kwĩka mwana ũtu nonalea. Mamwa kũkorũa. Mwana ũtu ona ndanathi maneka Mũlĩlo, mũlĩlo. Kĩnakũnĩlwa wakyetela ngalĩko ĩno. Tũmaa matano, atw'a kwĩva, kwĩva rola yana. Nyinya wa mwanake ũno ũla ũkomete nake sivitalĩnĩ ũũ wa Kitui Level 4 yumya wĩtano kwĩ atongoi na andũ ma ngoo ĩũlũ kuma vaa kauntinĩ ya Kitui meyumĩlye na kũmũtetheesya kũkwata mbesa sya ndĩvi no kana mwana wake avikĩe na kũkwata ũiiti. Mwana wakwa anetemaa makaa kĩthekanĩ. Na atemaa makaa kwĩ Jumapili. Alika vala kĩengonĩ manakomaa, malika makoma. Na vaa kwangĩ okya saa 12, anaathwa na sumalĩ. Anaumw'a ku anaetwa sivitalĩ Kitui. Nooka kũu Kitui, nĩnavikie kũu ũmũnthĩ, na nooka neethĩa mwana wakwa anakwatie ũiiti. Naitwa neethĩa mbesa, vai nũtaĩtwe mbesa. Nũkwendekana visa, akakũnwa visa, na ndina mbesa sya ũkũnĩthya visa. Nyie vu kwakwa, vala ndũĩe yu, ona kĩtheka kĩla ndũĩe, ona syana syamba kwata kĩtheka kya kwaka, na ndi ng'ombe, na ndi kĩndũ ata kĩmwe. Wa Jumamosi, ũkw'a e mũsyĩ, na wasyoka o kĩthekanĩ ateme makaa. Anekaa kũtema o makaa, na imo mavika meka o kũthũmũa enda kwakya kyoko Monday mokie kyaũ kũtema makaa. Kadi ya SHA nĩyo ĩmwe nĩ kũrejista mwanake wa ũkũũ wa myaka 22 ĩtina wa kwĩthĩa ate na kĩvandĩ, vala ngalama yake ya ũiiti kũũngamwa nĩ kadi ya SHA ĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna ĩtina wa kwĩthĩa mwanake ũũ ate na kĩvandĩ. No kwĩthĩa ivandĩ syĩthĩawa syĩ kwasya atĩ kwĩthĩa mũtomo mũndũ akwaĩwa no mbesa sya kwĩsĩa kwosa kĩvandĩ. Mũndũ akũkosa mbesa, kũthelewa kũlea kwosa kĩvandĩ, kũkosa mbesa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũsonga na mbee, mũtai wa ngavana wa kaunti ya Masakũ maũndũnĩ ma mĩkũmũkanĩlye Nicholas Nyamai nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyĩkĩte kĩthito kya kwĩanĩsya mawatho kwĩ ene nthĩ na kwaĩlya ũthũkũmi o ũndũ ũmwe na kũatĩanĩa silikalĩ ya katĩ kwondũ wa ũseo wa mwene nthĩ. Ĩngĩ nĩwaweta kana ngavana wa kaunti ya Masakũ nĩwĩkĩte mawalany'o ma kwĩana ma kũtetheesya amũika onthe kũĩkĩĩthya nĩmakomana maũndũnĩ ma maendeeo. Nyamai aneena kĩĩ kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩla kyatwaĩw'a Ũkamba wa Masakũ. Dan. Mũtai wa silikalĩ maũndũnĩ ma mĩkũmũkanĩlye kauntinĩ ya Masakũ, Nico Nyamai, nĩwaelesye kana yu silikalĩ nĩyĩendee na kwĩkĩa mawalany'o maĩlu ma ũtetheesya amũika na kũmokĩlya ũndũ ũmwe na kũea inengo syoo. Ndaelesye kana ngavana wa kaunti ya Masakũ nũendee na kwĩkĩa mawalany'o maingĩ ala meũkĩlya amũika asu, na mũno mũno amũika ma Gen Z. Nĩkwete no mwendee na kũsĩa maũndũ ala mũkwona maendee ma maandamano. Nĩmwendee naona amũika maitũ kethĩa no mũkwĩwa mayĩwa kana nĩmekũandamana. And Gen Zs, let me tell you, ve ĩvinda ĩkoka, and that generation nĩ yenu ya the youth. Na ĩla youth ĩkũneena, maendee na raise their voice. Kĩndũ kya vata sana mbaitũ. Kana ko meũkosa? Paa Machakos County, kwĩyo Machakos County Assembly nĩvĩtũkĩthisye mwĩao twĩta Machakos Youth Empowerment Bill. Bill ĩno nĩ ĩla bill ĩnatumie twambĩĩa kana gavana Wavinya Ndeti ambĩĩa ĩla Machakos Youth Empowerment. Amũika mbee wa 1000 mooswa. Amũika asu oyu manandie mooswa, mathi masoma, na yu methĩwa mainenge certificate syoo. Na kwendanĩ kwa Ngai mwei wa 8, ti mwei ũũ twendete? Gavana Wavinya Ndeti eĩthĩwa ndosa amũika 1500 across the 40 wards. Nĩ kana wĩthĩe noo namo amũika nĩ mathi masomethw'a, ala menda ũsoma maũndũ ma ũvundi, ala menda wĩa wa masonry, onthe maende masome, wĩthĩe kana nĩmethĩwa me andũ ma vata, ona plumbing, wĩthĩe nĩmethĩwa me andũ ma vata nthĩnĩ wa kĩsio kitũ. Ũsu nĩ ũndũ mũseo kana ti ũndũ mũseo? O ĩvindanĩ yĩu nĩwaelesye kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩminĩte kwĩkĩa mawalany'o meanĩu na nĩyendeesye maendeeo kwĩanana na mawoni ala moosiwe kuma kwĩ ene nthĩ, ũndũ ũla ona ũtumĩte ngavana wa kaunti ya Masakũ ndatalwa kwĩtha e ũmwe katĩ wa magavana ala mathũkũmĩte mũno vaa nthĩ ya Kenya. Na ndyasya atĩĩ mbaitũ, aa nĩmo maendeeo. Oyu tũendee nthĩnĩ wa nyũmba yitũ ya White House, tũendee na kũevaluate programs na projects ila twokie tweew'a kuma vala mwĩ inyw'ĩ ene nthĩ. Projects ila twokie twaandĩka nthĩnĩ wa public participation. That is what we are doing now. Twĩsĩ projects ila inavikie na maybe ĩmwe kana ilĩ syĩmbo inaatiala. Nĩ kana wĩthĩe no nasyo nĩsyasiw'a nthĩnĩ wa financial year ĩno yambĩĩie, na andũ ĩthĩa maendeeo onthe nĩmaendeea na ũka. Asu nĩ amwe katika maũndũ maseo ala tũendeesye, na maũndũ aa nomo manatumie ngavana Wavinya Ndeti anyuvwa kana awetwa kwĩthĩwa e namba 2 Kenya mzima nthĩnĩ wa ũthũkũmi nĩ kambuni ĩkwĩtwa Mizani. Na o ĩngĩ, kwĩthĩwa e namba ĩmwe nthĩnĩ wa public participation. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Ivumbunĩ, Mumbuni, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ene mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma Daniel metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ. Tũtaendete, nenda kũnengeleelya mawoni maku ala wendee na kũtũnenga kwĩsĩla mũtandaonĩ wa YouTube. Stephen Mwendo asĩtye, wakati umeua vijana wetu ndo wameona kunafaa kuwa na mazungumzo. Na ĩndĩ ũkasya, Ruto, usilalamikie siasa za mapema, wewe ndo ulionyesha viongozi hivyo. Muhula wako wa pili ukiwa naibu rais, haukufanya kazi, ulikuwa unafanya siasa. Kwa hivyo, hiyo shimo uliochimba, ulichimba wewe mwenyewe. Na ĩndĩ kwĩsĩla 23915 asĩtye, Mũtongoi TV, DCI na Ruto me ngwatanĩo mamine ũpinzani, lakini ground nĩyo kusema twĩsĩ no one term. Aeke kwĩsũva na ayasya kana siasa mfululizo nĩ kyalo kuma KU. Na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya wasĩtye, viongozi wawe na mazungumzo, Kenya iende mbele. Geoffrey Sika kuma ngalĩko sya Kitui Mũlango. Na ĩndĩ twendee na ũneenany'a 23915 ambĩĩsye na Ndeto TV na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV. Twĩthi ũthyũmũonĩ nĩ tũsyokethetye. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kusudi. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wa kĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũini. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea. Ethĩwa nĩwetae vaita, ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona eng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 7 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 15 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 6 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu wa matukũ 6 twĩ Mwingi Fathers Hotel kũng'ethanĩsya na Osavinya Petrol Station oyu Lexo. Wa kana matukũ 7 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 8 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 9 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeanĩa na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya syana milioni 1.3 vaa nthĩ ya Kenya yu syĩwetwa kwĩthĩwa itũmĩkaa maũthũkũminĩ kĩvathũkany'o vandũ va kwĩthĩwa masukulunĩ kavindanĩ kala kaĩlĩte na kũsangĩa vanene kũmina masomo kumana na ũkunĩkĩli ũla wĩkĩtwe nĩ makundi elĩ ya International Labour Organization na UNICEF. Kumana na kĩĩ, yu ikundi ya ũthũkũmi ya wa nthĩ syonthe, International Labour Organization, ILO, yĩ mwamba na silikalĩ nene na ila sya kaunti kwĩsĩla mũvĩa wa ũthũkũmi nĩmaendee kwĩkĩa mawalany'o me mwanya kũkitana na kĩĩ na kũĩkĩĩthya kana syana nĩsyakwatĩa masomo. Ĩngĩ yu ũkany'o mũvyũ nĩwaumw'a kwĩ aandĩkani ala me mĩtuo ya kũandĩka syana nini. Angela. Kwĩanana na ũkunĩkĩli ũla wĩkĩtwe nĩ ikundi ya International Labour Organization na UNICEF nĩ kana syana milioni 1.3 nĩsyĩthĩĩtwe ithũkũmĩthw'a vaa nthĩ ya Kenya, ũndũ ũla ũsangĩĩte vanene kũlea kũmina sukulu kavindanĩ kala kaĩlĩte. Kulingana na takwimu zilipo saa hizi, karibu watoto milioni 1.3 kwa hii nchi Kenya wako katika child labor. Lakini global statistics zenye zilikuwa released 12th June, ushirikiano ya ILO na UNICEF inasema globally tuko na watoto milioni 138 walioko kwa child labor. Na kati ya hawa, actually, the Sub-Sahara Africa, about 87 million. So ukiangalia Sub-Sahara Africa ndio ile eneo kubwa globally yenye ina contribute to mambo ya child labor. Kwa hivyo tunaingia pamoja UBIA na watu wa education, wale wanaitwa Domestic Workers Union na wengine, tutembee mtaa hadi mtaa, nyumba hadi nyumba, uchochoro hadi uchochoro, kuhakikisha kwamba hakuna mtu anaajiri mtoto wa mwenzake ati kama kijakazi nyumbani. Syana mbingĩ nĩsyaweta kwĩthĩwa syĩkona syana ũthũkũmi mũvĩanĩ wa jua kali, vala yu ũkya kwĩ mĩsyĩ kĩvathũkany'o wawetwa kwĩthĩwa ũsangĩĩte vanene. Kazi nyingi ya watoto ambao inafanyika iko katika sekta ya jua kali, ambapo si viwanda zile formal, ni zile viwanda ambazo ziko katika jua kali. Kwa hivyo ni lazima tuhakikishe ya kwamba katika hiyo sekta tunaweka mikakati ya kukuza ili wasiwe wanaendesha wakifanya kazi yao kwa njia ya kijua kali, lakini njia ambayo itazingatia zile sheria tulizo nazo. Watoto wetu wana haki pia, wana haki ya kuwa watoto, wana haki ya kuweza kupata elimu, wana haki ya kucheza na wana haki ya kuwa watoto. Hii yote ikiweza kuwakuza ili wawe wafanyikazi bora kesho, wafanyikazi ambao watastahili, watoto watastahili kufanya kazi katika ile umri inayostahili. Yu wĩtano nĩwaumwa kwĩ mĩvĩa kĩvathũkany'o kwĩsĩla kũla kwĩ aandĩkani kũĩkĩĩthya kana vaiĩ kana kaĩ ĩtheo wa myaka 18 kanavikĩĩa kũandĩkwa. Mikakati ambayo kaunti ya Mombasa imeweka ya kuhakikisha kwamba ajenda 10 ya gavana Abdulswamad Sharif Nassir, ajenda ya kwanza ni ya kuhakikisha kwamba tumekuza uchumi. Kukuza uchumi inamaanisha kwamba wazazi waanza kupata mapato na watoto waweze kwenda katika nini? Katika ile kutafuta kazi. Kwa hiyo yangu tu kuhimiza wazazi ambao wanatuma watoto wao kufanya kazi, serikali kuu na serikali ya kaunti itahakikisha kwamba imeweka sheria. Hiyo policy iko karibu sasa kurejeshwa tena kwetu katika County Assembly ili tukapate kuipitisha, na sasa serikali ya Mombasa ianze kulingana na sheria. Unajua, mmeuliza maswali ya kwamba kuna wengine watoto hawaendi shule na vitu kama hizo, lakini mpaka sheria ama mpaka serikali ipatiwe nguvu na sheria, ambapo hiyo policy itafanya hivyo ili mambo kama hayo yakapate kutekelezwa. Ĩngĩ yu mawalany'o nĩmaendee na kwĩkĩwa nĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũthũkũmi yĩ mwamba na ikundi yĩĩ ya ILO kũĩkĩĩthya kana ve na mĩao mĩvyũ na ĩla ĩkũvikĩĩa kũlũnga na kũĩkĩĩthya kana syana syĩnavikĩĩa kũkonw'a na maũthũkũmi. Today we are not only celebrating the World Labour Day, but also it's time for us to put more double efforts to ensure that our children are no longer falling within the vulnerable class of child labor. It starts with you, not anyone else. You could be the employer of the child in your house as a maid or a domestic worker, or you could know a neighbor that already employs a child in that way. I'd urge you to just, all you need is just call 116. It's free to call. It's available 24/7. Now back to the main situation, child labor. I only have two main reasons with me. One, it's poverty. Poverty amongst our parents back in the slums there in our county, Mombasa. And two, there's no sensitization of child labor. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kwongela silingi 7 kwa kĩla lita nthĩnĩ wa koti wa fuel levy, ayasya kana kĩĩ nĩkyo kĩtumĩte vei wa mauta vaa Kenya ũendee na kwongeleka, o na kũtw'ĩka vei wa mauta nthĩ syonthe nĩũendee na kũoleka. Nyoro easya kana koti mwingĩ na maloni maingĩ ala nthĩ ya Kenya ĩendee na kwosa nĩmo maendee kũekya mũio mũito Akenya. Caleb. If you cross the border and you go to Tanzania, in this month, they are equivalent of EPRA that does the same that EPRA does. If you just check or you call anyone in Tanzania, the petrol prices in Tanzania currently is 142 shillings. Nĩ ũneeni wa mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro akĩlĩanĩlya vei wa mauta vaa Kenya na nthĩ mũtũi. Nyoro akĩweta kana mauta Kenya meambatw'e nĩ koti ũla ũnongelilwe na ũla ũkũete silingi 7 kwa kĩla lita, mbesa ila silikalĩ yĩkĩĩte kenda kũĩvĩa loni ũla yosete kuma nthĩnĩ wa vengi sya vaa Kenya, ila ivanĩĩwe kũĩvĩwa nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka ĩngĩ 7 yũkĩte. The basic issue here is that the fuel prices in Kenya have been high, not because of global issues, but because of exorbitant levies and taxes. And of note is that the government actually introduced a levy of 7 shillings last year. And that is why even when global oil prices went down, Kenya never noted, because that is the period when the government then inserted the 7 shillings as part of the fuel levy. I also, because I read some of the responses, because I was really looking forward to getting the truth. It is good that the Minister for Energy and the Minister for Transport restricted their responses to the issue at hand. But it was very disappointing to see the Minister for the National Treasury trying diversionary tactics. Makũlyo kauta ala mũyumbe ũũ wĩ namo meonany'a kana ve na kĩlĩngĩsĩ kĩnene kĩtonya kwĩsa kumĩla kĩũkonya ũlũsani ũndũnĩ ũũ, akĩkũlya nĩkĩ loni ii ivithĩtwe nĩ silikalĩ na itekĩtwe nthĩnĩ wa mavuku ma loni ala maĩlĩte etha mesĩkĩe nĩ Akenya. Now, that loan is to be paid by Kenyans for the next 7 years. For the next 7 years. The question we are asking are simple. By the maturity of the 7 years, how much money will Kenyans have paid for that loan? That is number one. Secondly, why is this money not being treated or included as part of the national debt? Why the urgency of hiding this loan in a separate book from the book that is known by our lenders and from the book of loans and debt and obligations that is known by Kenyans? What are you hiding? The other thing, is this debt sovereign guaranteed? Is it guaranteed by the sovereign called Kenya? Mũyumbe ũũ nĩwakũlya ndongoi syĩke kũvitha syĩndũ ta ii na kũeka kũkomeea yĩla mwene nthĩ ũkũũmĩsw'a nĩ maũndũ ma mũthemba ũũ. Need to do, and what I beseech all of us, and especially those with the responsibility in leadership positions, let us not continue to defend the indefensible. It is glaring. And if it's not glaring, recognize this debt the way it ought to be recognized, because no one will accuse you of borrowing illegally. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Maini ma mũika 100 kuma kĩsũanĩ nĩmanyungunyĩka kũnyamaaw'a na kũvenwa nĩ agent ũmwe kũya Mombasa, ũla ũkũmatha mawĩa nthĩ sya nza. Kwĩanana na ala maminĩte kũvenwa na kũkengwa, measya agent ũũ Mohamed Said wa kambuni wa Amilaya Agency nĩwamathie myanya ya mawĩa nthĩ sya Ũalavunĩ, kĩndũ kĩla kĩtaaĩsa kwĩanĩw'a myei kauta ĩtina wa mo kũnengane mavalũa ala mendekaa na kũĩva ndĩvi syĩ kĩvathũkany'o. Kwĩanana na amũika aa na ala maminanĩte na kũvenwa nĩ agent ũũ na ũla nĩ Mohamed Said kuma kambuninĩ wa Malia Agency, nĩ kana ona ĩtina wa kumya ilovia syoo mayavikĩie kũtetheka. Tunkwenda regional, huo mkubwa akasema kuwa huyu jamaa ana pesa, anamfuatwa na maaskari wa urban. Maaskari wa urban wakamchukua, wakaenda naye urban, tukabidi twende nao. Ushaona? Tulivyofika urban, haya jamaa wakamtorosha alivyoona waandishi wa habari. Ushaona? Alafu jamaa walia kwa Abdulswamad, yeye ndo ni mjomba wake, sijui yeye wajijamba na Abdulswamad, ushaona? Kabisa. Sasa sisi wakatujua Abdulswamad kama ni mjomba wake, na atulipe hizi pesa zetu, asilete mchezo. Sisi twaka pesa zetu kabisa. Maana yani watusononesha tu wakonda, tuambia sijui sisi wengine twa migoka kwa ajili yake. Twataka hela yetu sisi. Twataka gavana ajue, rais ajue. Hao ndo wafanya watu wa waizi, wachoma station kwa ajili yao. Sadia Gure Ibrahim nĩ mwaitũ ũmwe kuma kauntinĩ ya Tana River na ũla waveniwe mbee wa 400,000 ayĩvĩa syana syake na ila itaavikĩie kũtetheka kũvikĩĩa yuyu. Na tulitoa pesa kwenye agent mwingine anaitwa Mohamed Abdul Ahmed Said. Saa huyu mtu alituambia atasafirisha watoto waende wafanye kazi ya Sukurut, lakini tumeona akitubadilishia muda tu muda, anatuambia mtaenda day fulani, mtakuja tarehe fulani, lakini hatujaona matokeo yoyote. Tukafuatilia haki yetu, hatujapata mpaka wa leo. Anawalaghai, anawaambia kesho safari itakuwa, anza kupack mabagi, mara safari hakuna, anapeleka watu hadi medical. Watu wanagharamika zaidi. Pesa akiambiwa kurudisha, anasema atarudisha within a period of time, kama 1 month, 2 weeks, zinapita hizo siku. Kuna wenye wanadai kuanzia last year, na kuna wenye wanadai kuanzia this year mwezi wa kwanza, na kuna wenye kama mimi ambaye nilimsukuma mpaka akafika ukutani akaniandikia check, hundi. Hundi lenyewe lilikuwa gushi. Kufika pale Gulf African Bank, naambiwa hii cheki mwenye amekupatia hana pesa hapa kwetu ya kukulipa wewe hii pesa yako yenye umelipa. Kwĩanana na amũika aa nĩ kana mathĩtwe kũmanthĩwa mawĩa nthĩ sya Ũalavunĩ, na yu ĩtina wa kũĩva ilovia agent ũũ ethĩĩtwe aimathiũũkya na kũmakenga kana savalĩ yĩ o vo. Pesa yangu mimi nadaiwa 150,000. Na ku wengine, mimi nadai 150,000, kuna wengine nadai 470,000. Mimi naenda Dubai, security tena, na mpaka sasa sijaenda, mambo ya vipi haya? Ushapaki. Oa, msicheke, msilete utoto, msicheke kabisa. Mimi nishapaki mpaka, tulia, mimi nishapaki mpaka mabagi. Ushaona, tuambia kesho twenda Nairobi, hamna cha Nairobi wala cha nini. Medical ulifanya? Nilikwenda mpaka medical. Nilikwenda mpaka medical. Mimi nataka pesa zangu, maana kotini. Tutazungushwa shekhe, tutapelekwa huku na huku. Si twataka hela yetu. Si wasema gavana ni mjomba wake, basi atulipe. Nĩmaweta kana ĩtina wa kũmũsikata mwĩsilĩlwe ũũ, ethĩĩtwe aikwatwa na kũletwa nĩ maovisaa ma volisi vala makũlya akĩvikĩe kũkwatĩkana na kũtũngĩwa ilovia syoo. Ofisi yake hana permits, hana licenses za county, anasingizia kwamba hii county ya Mombasa yeye ni gwiji kwa sababu mwenyekiti ama gavana wa Mombasa ni binamu yake. Impunity must come to a stop. Whether your father is the president or the governor of this town, lazima utii katiba na sheria. Kwa hivyo sisi hatutakaa nyuma tena, tumeambiwa tusiende maandamano, lakini hawa ndio watu ambao kama serikali inawachunga hawa na wale ambao wanatafuta haki yao wanauawa, hatutakubali. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũsyaĩĩsya twĩthi ũthyũmũonĩ ũngĩ, ũtũmani mũkuvĩ Mũtongoi TV, mbona ayumbe ma Mount Kenya ala makwete mbau mũsumbĩ maneenea me nza wa kĩĩma nĩkĩ meũkĩa kwoo. Kya kelĩ nĩ kana mũtai wa Stephen Kalonzo Musyoka nũthũkũmĩte nesa yu nũndũ nũtaĩte Kalonzo nesa. Nĩ James Kyalo kuma Makongo, Kaiti. Nĩ mũvea, nĩtũkĩte. nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent mũsyĩ. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa, nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambelwa thaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 7 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 15 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 6 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu wa matukũ 6 twĩ Mwingi Fathers Hotel kũng'ethanĩsya na Osavinya Petrol Station oyu Lexo. Wa kana matukũ 7 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 8 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 9 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeanĩa na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya. Minista wa ũiiti wa Kenya, Aden Duale, asya kana silikalĩ syonthe mbĩtu nĩsyaemiwe nĩ kwaĩlya ũiiti kwa onthe kana universal health coverage, nayo silikalĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩyo ĩtonyie kwaĩlya ũiiti wa Kenya. Aineenea kũya Nyanza, kaũntĩnĩ ya Kisumu, Duale asya kana Akenya milioni 24.6 yu nĩmeyandĩkĩthĩtye mũtalatalanĩ wa ũiiti wa SHA. Kati ya Grand Coalition, na Professor Anyang' Nyong'o is my witness, na Charity Ngilu alikuwa waziri wa afya, alipeleka hii maneno katika cabinet. Baba akasupport, lakini ile bill ya health, universal health coverage haikusainiwa na Rais Kibaki, kwa sababu wengine walisema pesa itatoka wapi? Mnajua wakati Mheshimiwa Uhuru akakuwa rais, akaanzisha kaunti nne, Kisumu, Nyeri, Isiolo, Machakos, kama pilot projects ya hii mambo ya universal health coverage. Ikashindikana. Sasa wakati hustler akakuja, unaona leo Wakenya over 24.67 million wamejisajili na SHA katika primary health care. Na watu wa Kisumu, munisikie vizuri, ukienda ukijisajili, if you register with the Social Health Authority, ukienda dispensary, ukienda health center, na ukienda some of our level 4 hospitals, unaenda, unaona daktari, unapewa dawa, unaenda kwa laboratory na unaenda nyumbani bila kulipa senti moja. Umenielewa? Ukiambiwa hata ununue exercise book, munakataa na munapiga simu, ile simu ya 147. Munakataa kabisa, munasema hii pesa imelipwa na serikali ya Kenya, imelipwa na President Ruto. Mumesikia? Tafadhali msikubali kuulizwa what is called co-payment. Na hiyo si kwa serikali pekee. Hata ukienda level 2 na level 3 na level 4, part of it, ukienda kwa faith based na ukienda kwa private, wasikulipishe. The former involvement, the office, who will be head, we need to look at, wants to make any comment before? The Director of Sports in Ndakwa. We have the... Thank you. Morning, I'm Eric Ochieng. And since then, His Excellency the President has been very deliberate and consistent to ensure that we are able to host. And therefore, is a very, very proud moment for Kenya. It is a moment for us to demonstrate our nation's pride, because now we are hosting. And this hosting has a bigger meaning, because many people look at the football, but we are also looking at the profile of our country positively. We are also looking at the inspiration of the economic system that comes with this tournament. And therefore, as we discuss here, we are very proud Kenyans, you know, that this is happening in our time. What does that mean, therefore, for those teams that are playing without many fans? It's not a must that they go to Nyayo. It's not a must that they go to Kasarani. We have alternatives. Currently, the police circle, the Ulinzi, the two annex at Kasarani, and equally we have two playing fields that we are developing at Kenya Academy of Sport, which we delayed so that we can concentrate first of all on CHAN. Kirigiti, Utalii grounds and many more. And as you heard from the CS, we are going to upgrade one of the annex. Harambee Stars is in camp. We have done everything that we can do to give them a comfortable environment, to cater for all their needs. And we have reiterated over and over again that the technical bench and the national coach has full discretion and has the powers to appoint his team. We are ready to host CHAN, and we have put everything in place, some small, small issues remaining, but we are working very closely with the government and FKF to ensure that nothing goes wrong. Na nĩ mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu yĩ ya mathaũ, vala minista wa mathaũ vaa Kenya, Salim Mvurya, na nzama ĩla ĩendee kũmbany'a mathaũ ma CHAN 2024 yasya kana nthĩ ya Kenya nĩyũmbanĩsye mathaũ aa. Mathaũ aa ma CHAN makambĩĩa matukũ 2 mwei wa 8 na kũendeea mũvaka matukũ 30 mweinĩ ũsu, vala mombanĩtw'e nĩ nthĩ itatũ yĩvo Kenya, Uganda na Tanzania. Na vau nĩvo mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Sharon Ndinda akũetea maũvoo kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane ĩngĩ saa 3:30.